거느리시니 즐겁고 평안하구나. 주야의 자고 깨는 것 예수가 거느리시네. 주 날 항상 돌보시고 날 친히 거느리시네. 주 날 항상 돌보시고 날 친히 거느리시네. 예수가 거느리시니 즐겁고 평안하구나. 주야의 자고 깨는 것 오라 우리가 주께 찬양 드리며 주님께 찬양해 우리 구원의 반석 향해 즐거이 부르자. 오라 우리가 주께 찬양 드리며 주님께 찬양해 우리 구원의 반석 향해 즐거이 부르자. 여호와 하나님은 위대하시며 모든 신 가운데 크시도다. 오라 우리가 주께 찬양 드리며 찬양해 구원의 반석 향해 즐거이 부르자. Ofreciendo a ti mi vida en santidad y amor, y Padre, solo a ti te ofrezco mi vida y mi corazón. Y me postro en tu presencia, en adoración. que Él ha hecho en nosotros. Y así también le decimos, heme aquí, Señor, envíame más allá. Porque no sabemos el porqué de tu bondad hacia nosotros. Te agradecemos esta noche a ti. No sé por qué, Señor, tú me tocaste. No sé por qué. Bien, así de esta manera Dios nos permite también en esta noche comenzar con esta última noche de este gran campaña evangelística con el pastor Jung Park, que vino desde los Estados Unidos, de la iglesia Misión Buenas Nuevas. Estamos muy contentos, muy agradecidos por la palabra que Dios nos ha permitido escuchar durante estas noches. Ahora también vamos a tener el tiempo de la oración. Para ello, quiero invitar al hermano Jairo Benítez, quien es el líder de los jóvenes. Sí, amén. Muy buenas noches, queridos hermanos. Todos sean bienvenidos en esta noche muy especial. Les voy a invitar, por favor, podamos ponernos de pie para poder orar al Señor en una actitud de reverencia y humildad delante de Él. Todos juntos, con un mismo corazón, podamos decir: Amado Dios, Padre Santo, Dios bueno y eterno, Señor Jesús. Padre, en esta noche nos acercamos delante de ti a través de su Hijo Jesucristo, para agradecerle, Señor, por esta oportunidad que usted nos brinda a cada uno de nosotros de poder escuchar su palabra, poder recibir su corazón, Señor. Como tú a través de su siervo nos estás hablando todas estas noches, Señor, desde el día martes, el día de ayer, también hoy tú has preparado, Señor, tu corazón para así transmitir a cada uno de nosotros. Agradecerte, Padre, por el siervo de Dios que vino desde muy lejos acá al país de Bolivia, Señor, transmitiendo su palabra, anunciando este evangelio de salvación, Señor. Muchas gracias. Ayúdenos también a poder recibir su palabra de la mejor manera, Señor, donde podamos negarnos a nosotros mismos, vaciar nuestros pensamientos, conocimiento que podamos tener, Señor, y solamente mirar su palabra, Señor. Poder unir nuestros corazones con su palabra, Señor. Poder unir nuestras vidas con su palabra y vivir de acuerdo a su voluntad, le pedimos. Muchas gracias le damos también por Iglesia Misión Buenas Nuevas, Señor Jesús, que tú estás utilizando de gran manera, así también por Iglesia Generación de Fuego, quien abre las puertas para que esta actividad pueda realizarse. Gracias por cada uno de los hermanos, Señor, que vino en esta noche con un corazón dispuesto a escuchar su palabra, Señor. Guíenos conforme a su voluntad, Señor. Nuestra vida está en sus manos. Agradecerle por la obra que usted hizo, Señor, ahí en la cruz del Calvario. Mediante esa obra nosotros hoy podemos ser testigos, Señor, y podemos testificar que realmente nosotros hemos sido limpiados de nuestros pecados, Señor. Hemos sido justificados y santificados, Señor, hechos perfectos delante de usted, Padre. No por nuestras obras, Señor Jesús, nosotros no merecemos tal gracia, mas usted, Señor, llevó en la cruz todos nuestros pecados y murió por cada uno de ellos, haciéndonos aceptos delante de Dios, Señor. Gracias por la justicia revelada en su Hijo Jesucristo, Padre. Gracias le damos en esta noche. Y así queremos empezar, Señor, esta noche de gran bendición, Padre, donde tú vas a transformar nuestras vidas y vas a hablar de gran manera a cada uno de nosotros, Padre. De esta manera oramos en el nombre que es por sobre todo nombre, en el nombre del Señor Jesucristo. Amén. Amén. Aleluya. Amén. Sí, hermanos, tomen asiento. Por favor, una vez más, quiero pedirles a los hermanos que van ingresando al salón, puedan pasar un poco más adelante. Desde la primera fila puedan tomar el asiento. Amén. Pasen más adelante, las hermanas pueden apoyar, por favor, para que de manera ordenada también podamos sentarnos y así también disponer nuestro corazón para escuchar la palabra de Dios. Bien, vamos a continuar con nuestro programa y ahora también quiero invitar una presentación especial a cargo del grupo de panderos Hetziba. Ellos van a deleitarnos con una danza hebrea que lleva por título Shalom Alehem. Vamos a recibirlos con fuertes aplausos. Shalom Aleichem, Malachei Yasharet, Malachei Elyon, Mi Melech, Malchei Amlachim, Akadosh Baruch Hu. Boachem LaShalom, Malachei Shalom, Malachei Elyon, Mi Melech, Malchei Amlachim, Hakadosh Baruch Hu. Barjuni LeShalom, Malachei Shalom, Malachei Elyon, Mi Melech, Malachei Amlachim, Hakadosh Baruch Hu. Seirhem LaShalom, Malachei Shalom, Malachei Elyon, Mi Melech, Malchei Amlachim, Hakadosh Baruch Hu. La Iglesia Generación de Fuego presenta al Ministerio de Pandero, Hetziba. Sí, muchas gracias por el ministerio de Pandero Hetziba. Y así de esta manera Dios también se glorifica a través de estas presentaciones. Y Dios nos permite la gracia de poder servir dentro del Evangelio. Y cada ministerio que se presenta en este lugar, al Ministerio de Alabanzas, de Panderos, ¿verdad? También presentaciones especiales. Todo ello es únicamente con el propósito de glorificar el nombre de nuestro Señor Jesucristo. Amén. Si anoche hemos estado escuchando la palabra de Dios y a través del pastor Jong-un Park, y él nos decía que para que nosotros podamos llevar una vida de fe que a Dios le agrada, pues debemos estar en una condición de recibir la gracia de Dios. Amén. Así como Noé, que él no era tal vez una persona especial, no era alguien que tenía tal vez todas las condiciones para merecer la gracia de Dios, sino que él era una persona que no tenía ninguna condición. Sin embargo, reconociendo su debilidad, reconociendo ante Dios su falta, ¿cierto?, su maldad, él podía aceptar la palabra de Dios. De la misma manera, hoy en día también, Dios ha manifestado su poder, su gloria, su justicia, que es a través de nuestro Señor Jesucristo. Amén. Pero ¿quién puede aceptar esto? ¿Quién puede aceptar la justicia de Dios, que es a través de nuestro Señor Jesucristo? Es aquella persona que reconoce delante de Dios que su ser es simplemente indigno, que su ser no merece recibir la bendición. Entonces, aceptándose ante Dios que es indigno, entonces Dios le da su gracia y su misericordia. Amén. De la misma manera, esta noche también estaremos escuchando la palabra de Dios a través del siervo que nos ha visitado durante estas noches, y estamos muy contentos y agradecidos por estar aquí participando juntamente con los hermanos de la Iglesia Generación de Fuego. Así de la misma manera, los hermanos de la Iglesia Buenas Nuevas se han reunido en este lugar y con un mismo corazón estamos recibiendo la palabra de Dios para después también llevar este mensaje de salvación a todas las personas de Bolivia. Amén. Bien, vamos a tener una presentación a través o a cargo del grupo Canto de Esperanza. Ellos van a interpretarnos dos alabanzas. La primera alabanza, Camino Angosto. La segunda, Ha de Venir. Por favor, vamos a recibirles con fuertes aplausos. Sí. Saluda. Gran Creador, Dios de amor, pronto ha de venir. Con miles de ángeles volverá, con gran poder, con gran poder. Es la promesa de mi Jesús. Él volverá, Él volverá. Cristo muy pronto ha de venir, ha de venir, ha de venir. Sobre las nubes Él volverá, Él volverá, Él volverá por mí. Mi Salvador y Redentor, pronto ha de venir para acabar con la maldad, pronto ha de venir. Con miles de ángeles volverá, con gran poder, con gran poder. Es la promesa de mi Jesús. Él volverá, Él volverá. Cristo muy pronto ha de venir. Muy buenas noches, hermanos. Agradecidos con Dios porque también esta noche nos permite también nuevamente el Evangelio. Amén. Y también nos permite las alabanzas. Esta otra alabanza que dice, ¿no? Camino angosto. Elegiste un camino angosto para andar y pensabas que a tus pasos rosas ibas a encontrar. Elegiste un camino angosto para andar y pensabas que a tus pasos rosas ibas a encontrar. La, la, la. Le dijiste a Jesús, llegaré hasta el final. Son palabras que no puedes olvidar. Difícil es, cansado estás, Jesús te sostendrá. Difícil es, cansado estás, Jesús te sostendrá. La, la, la. Es difícil a veces poder continuar. Los problemas que te oprimen y te hacen desesperar. La, la, la. Es difícil a veces poder continuar. Oh sí, oh sí. Los problemas que te oprimen y te hacen desesperar. La, la, la. Piensa que alguna vez hubo en tu lugar quien una cruz pesada tuvo que cargar. Difícil es, cansado estás, Jesús te sostendrá. Difícil es, cansado estás, Jesús te sostendrá. La, la, la. Dios bendiga a este pueblo tan hermoso, que por la gracia de Jesucristo alcanzamos la salvación. Amén. La gloria y la honra sea para el Señor Jesucristo. Amén. Sí, esta otra alabanza. Sí, yo creo que esta alabanza es muy significativa para muchos de nosotros, ¿no? Que está también en el libro de Jeremías, ¿no es cierto? Y es la clave para todo cristiano también, para que pueda avanzar en el camino. Aún así que haya adversidad, pero está en el libro de Jeremías 33, 3, ¿no es cierto? Ese pasaje es la clave para todo cristiano. Amén. Amén. Solitos. ¿No se escucha? Amén. Yo te responderé. En el tiempo de gozo y en el tiempo de dolor, clama a mí, dice el Señor, yo te responderé. En el tiempo de gozo y en el tiempo de dolor, clama a mí, dice el Señor. Sí, muchas gracias. Brindemos otro fuerte aplauso para el grupo Canto de Esperanza. Creo que nosotros, escuchando las alabanzas a través del grupo Canto de Esperanza, y quisiéramos escuchar más, ¿verdad? Y si fuera por nosotros, nos quedaríamos toda la noche escuchando las alabanzas. Pero también debemos recordar, estamos ahora en la gran campaña evangelística. Dios también nos permitirá en otro momento para escuchar las alabanzas. Y así Dios nos permite en esta noche. Hoy es la tercera noche y última noche de esta gran campaña evangelística con el pastor Jung-Gun Park de la Iglesia Buenas Nuevas, Nueva York, de los Estados Unidos. Y espero que todos ustedes también, durante estas noches que hemos estado escuchando la palabra de Dios, en su corazón guarde la palabra de Dios. Amén. Porque esa palabra es la que peleará con nuestras situaciones, con nuestros problemas, nuestros pensamientos, y así nuestro corazón podrá avanzar con esperanza. Tenemos una última presentación. El coro Nueva Alegría también va a interpretar dos alabanzas. La primera alabanza, Gloria del Cielo. La segunda alabanza, Hasta los confines con el Evangelio. Por favor, vamos a recibirles con fuertes aplausos. Saludos. Sí, amén, gloria a Dios. Así como dice esta alabanza, hasta los confines con el Evangelio. Amén. Todos ustedes también, hasta los confines con el Evangelio, con el Señor hasta el día final. Dios nos da la gracia de haber recibido la salvación a cada hermano que ha escuchado el Evangelio a través de nuestro Señor Jesucristo, y Él nos permite también llevar una nueva vida por medio de su palabra, juntamente con la iglesia. Y queremos recordarles también que esto es, esta gran campaña bíblica, desde que ha iniciado desde el día martes, el día de ayer y hoy, y se ha estado difundiendo, transmitiendo a través de diferentes medios, a través de las redes sociales, a través de la página de las iglesias, así como de la Iglesia Generación de Fuego, por medio de Facebook, YouTube y también a través de Jerusalén Radio. Bien, ahora también vamos a tener la parte central, que es el mensaje de esperanza, la palabra de Dios, a cargo del pastor Jong-un Park. El pastor Jong-un Park nos visitó durante estas noches, estos días, realizando diferentes actividades. Estamos muy contentos, muy agradecidos por el siervo de Dios que ha estado anunciando el Evangelio y en diferentes actividades. Bien, quiero que todos los hermanos también, preparando sus corazones, y puedan disponer ese tiempo muy precioso para poder escuchar la palabra de Dios para cada uno de nosotros. Vamos a recibirle con fuertes aplausos al pastor Jong-un Park. Allin ch'isi kachun tukuypaj. Wawqi masi tukuyman allin ch'isikuna kachun tukuywan. Ñuqa uyarimuni teleférico niqta chaypi hamuyku. Sumaqta chayta qhawarisarqani. Ñuqa tukuy p'unchaynintin chaypi puriyman. Q'aya Sucreman rinay tiyan. Mana Sucreman rishayqa teleféricopi puriymunani, tukuyninta qhawarimunani. Kunanpuni La Paz llaqtaman chayamuni. Kaypi Pastor Marcela, tukuy wawqi masis, tukuy sunqunkuwan paykuna ñuqataqa waqyariwanku, hap'iwanku. Chantapis faltawan askha kanpis, pero qankuna sumaq uyarinkichis chayrayku pachiquni. Ñuqa manchatapuni graciasta quni kay La Pazta visitasqaymanta. Q'aya kutirisaq kanpis, pero watiqmanta kutirimuyta munayman kay La Paz llaqtaman. Pachi pachi. Kunan ch'isi números libruta qhawarisunchis. Tawa chillanimanta pacha hisq'uninkama ñawirisun. Números. Israelitasqa Hor nisqa orqo k'uchumanta purirarqanku puka quchaniqman muyuykunankupaq, ama Edom hallp'aniqta pasanankupaq. Israelitasqa chay ñanta rispa sayk'urqanku. Chayrayku Diospaq kontranta Moisespa kontrantawan rimayta qallarirqanku. Imapaqtaq Egiptomanta urqhumurqanku nispa, kay ch'in pampa wañurachinawaykupaqchu pusamuwarqayku? Kaypi mana mikhuna nitaq yaku ujyanapaq kanchu. Kay mana nisqa t'antapis amisqaña amiwayku nispa. Chaymanta Tata Diosqa israelitasman apachimorqa venenoyoj phiña katarista taripasqanku chhikata khanirarqanku. Jinamanta ashkha israelitas wañurarqanku. Jinapi israelitasqa maypichus Moisés kasarqa chayman rispa nerqanku: ñuqayku huchallikuyku ajinata parlaspa Tata Diospaj contranta, qampaj contraykitawan. Tata Diosmanta mañapuwayku ari kay katarista ñuqaykumanta ithirichinanta nispa. Chanta Moisesqa Tata Diosmanta mañakorqa israelitasta perdonananta. Tata Diostaj nerqa kay katarisman rikch'akojta broncemanta katarita ruway. Chaytataq warkhuykuy wiphala k'aspi puntaman. Pipis katariwan khanichikuspaqa chay warkhusqa katarita qhawachun, jinamanta sanoyanqa nispa. Chanta Moisesqa broncemanta katarita ruwaspa wiphala k'aspi puntaman warkhorqa. Pipis chay katarita qhawarispa khanichikusqanmanta sanoyaporqa. Uj hermano tukuy kallpaspa kallparikuspa uj empresapi llank'asarqa, jinamanta ñak'arichayarqa chay empresaman. Chay empresa mana allinchu kasarqa, chay empresataq chay hermanota wikch'urqa. Chay wawqiqa chay empresa chuqarqa, chayrayku payman chay phiñasqa kasarqa empresapaj. Chayrayku tukuy kawsayniyta 30 watata ñuqa tukuy kallpayta chaypi churani chay empresapaj nispa. Imaynatataq ñak'ari chay empresaman chayaqtin imarayku ñuqata chuqawankuri nispa payqa nisarqa. Sonqon ukhupi manchay phiñakusarqa payqa, manchay chiqnisarqa chay empresata. Payqa t'ukurispa chay chhika tiempo pasqamantaqa chay allinyanqacha nispa qhawarisarqa. Payqa chay empresamanta lluqsispaña waqniqpi llank'anata pay mask'anan karqa, pero mana atikusarqachu tariy llank'anataqa. Jinamanta chayamuspa ñak'ari chay wawqiq sunqunpi astawan phiñasqa pay kasarqa. Uj p'unchay pay t'ukurispa kunanqa mana aguantay atinichu nispa. Chaymanta vengakusaq nispa chay jefe imarmantachus chuqawan chay empresamanta nispa payqa venganza ruwasaq nispa t'ukurisarqa. Uj cuchilluta bolsilluman churaykuspa chanta payqa chay jefenpaj wasiman rispa visita hinalla payqa rirqa. Chaymanta chay wasi qayllallaña kasarqa, jinapi qhawarispa uj wasita chaypi punkun kichasqa kasarqa. Mana cuenta qukuspa payqa chay timbre chay wasi punku kichasqa kasarqa timbreta payqa makinta churaykurqa. Paypis mana yachanchu imaynamantachus pay makinta chay timbreman churasqanta. Mana cuenta qukuspa payqa chay timbreta waqachirqa. Jinamanta uj mama lluqsimurqa chay wasimanta. Sumaqta qhawarispa chay warmiqa sapallan qhipakusqa wasipi. Paytaq cuchillo urquytawan bolsillumanta qhaparinki chay wañuchisqayki nispa warmita nirqa payqa. Jinamanta chay wasiman yaykurqa. Chaypitaq waskhawan makisninta wataykuspa ama wañuchiwaychu tukuy qullqiyta qusqayki kanpis nispa warmi nirqa. Chay wiraquchaqa mana yacharqachu, mana cuenta qukuspa pay hina ruwasarqa. Chay warmiq makinta wataykuspa waskhawan payqa t'ukurirqa, tukuy qullqinta suwasaq nispa. Wawqimasis suwa kanapaqpis chaytaqa ashkha kutita ruwana tiyan. Pero chaypi pay suwakuy munaspa mana aterqachu. Hinamanta chay runaj umanpi t'ukuyninpi lluqsirqa. Ah, kay warmi qhaparinqa chayqa peligroso nispa. Astawan allin siminta tapaykusaq nispa mana qhaparinanpaq payqa. Paypata guantesnin karqa. Guantesninta urqhuspa. Wawqi masis uj suwaqa guantesnin urqhuspa atikunchu manachu. Mana payqa urqhukunanchu tiyan chaypi huellan makinmanta qhipakun. Pero chay suwaqa mana suwakuy yacharqachu chay kutipuni suwasarqa guantesta urqhukuspa payqa. Chay warmi siminman churayta munarqa guantesta. Chay guantesta chay warmi siminman churasaspa makin watasqa chay warmi quieto kasarqa, pero makin chay guantesta siminman churaykurqa chay warmiqman. Hinata churaykusaqtin makinta khaniykurqa. Wawqi masis kuna qankuna khanikuychis dedoykichista. Dedoykita khaniykunki chayqa mana nanay sientekunchu. Qankuna qhawariychis waqpaq makinta khaninki chayqa wañus nanayqa wañunapaq hina kasan. Chay kiruqa manchay kallpayuq chayqapuni chari. Aychatapis khaninki chayqa makipis khuchukun. Charayku chay runaqa chay warmiq siminman chay guantes churaykuy munarqa, pero hinapi chay warmi makinta khaniykurqa. Manchay kallpawan khaniykurqa. Charayku dedon p'akikurqa. Chanta chay qhari chayta qhawarispa manchay t'ukurirqa. Cuchillunpis pampaman urmarqa, chanta makin llawarlla kasaqtin chay wasimanta payqa ayqirqa. Ch'isiyaykusaqtinña wasiman pay kutirirqa. Warmintaq nirqa imarayku chay hina tarde chayamushanki nispa. Imataq dedoyki imataq nispa. Imarayku chay hina llawar lluqsisan nispa. Ari imachus nispa payqa. Imataq imarayku hina kasanki nispa warmin nirqa. Ah, munasqay imarayku nispa payqa watsarqa. Chanta pay willarqa tukuy ima ruwasqanta warminman. Ñuqapis loca hina kani imarayku hinata ruwarqani nispa. Ñuqa chay wasiman yaykurqani. Chantari chay warmi dedoyta khaniykuwan chay wasimanta ayqini nispa. Ah, imarayku qan hina ruwarqanki nispa warmin nin. Chay matrimonio tukuy tutantin waqarqanku. Munasqaykuna q'aya cárcelman chayaykunki nispa. Chay matrimonio t'ukurispa iskayninku manchaytapuni. Chantaqa paykuna pastor Oxuparpaqman rirqanku. Imarayku paykuna rirqanku paypaqman? Ah, pastorqa tukuy suyusman rin. Paykuna pastor Oxuparta nirqanku qan tukuynaqman wak suyusman rinki ñuqa qanwan khuska ayqiyta munayku nispa nirqanku. Pastortaq nirqa imarayku qankuna lluqsimunankichis nispa chanta chay wawqi masi pastortaq nirqa pastor Oxupar paykunaman palabrata willarqa chay hijo pródigomanta payman willarqa. Chay hijo pródigo sonqonta qhatispa payqa fracasarqa, kunan khuchista payqa michisarqa. Chay hijo pródigo tukimamanta t'aqakuspa tatanpaq makinpi tukima saqispa. Tatantaq payta qhawaspa manchay kusisqa kaspa wataqmanta aychata wawaman qusarqa. Wawqi masi qankunapis hina kawsaynikichista apaykachasankichis chayrayku suwa karqanki nispa nin. Tukuy imata Diospaq makinman saqi nispa. Dios Kawsayniykita bendecisqata apaykachanqa nispa. Entiendechikunichu chayta? Chay wawqi masiqa ari pastor kay hinapuni chiqapuni nisqaykiqa. Ñuqa tukuy sunquywan tiyakuni kunanqa suwaman tukuni nispa. Chiqatapuni ñuqa tukuy imata Diospaq makinman saqiy munani. Chanta imatataq nirqa pastor Oxupar? Qanqa tukuy imatachu Diospaq makinpi haywanki nispa. Ari pastor nirqa payqa. Ah, entonces kunan riy policiaman tukuy ima ruwasqaykita willamuy nispa payqa nirqa. Ah, ñuqa nini tukuy imata Diospaq makinman saqisaq, pero mana policiaman risaqchu nisani. Pero pastorqa nin riy policiaman nispa. Dios saqisonqa 10 watata carcelpi tiyanaykitaqa chaypi tiyay nispa. Dios 5 watata saqisonqa chay 5 watata tiyay. Dios 1 watata saqisonqa chay carcelpi tiyaqta chayqa 1 watata tiyay nispa. Dios carcelman lluqsiy nisonqa chayqa lluqsiy nispa nirqa pastorqa. Dios kawsayniykita bendecisqata apaykachanqa nispa. Dios qanta munakusunki nispa. Dios nin 5 watata carcelpi kanaykita nin 5 watata chaypi tiyay nispa nin. Chayqa kashan Diospaq bendicionnin qanpaq nispa. Wawqi masi allinchu kashan chayqa? Chay wawqi masiqa ari pastor nispa nirqa. Q'ayantintaq payqa sut'iyayta policiaqman rirqa. Ñawpaq p'unchayta suwa yaykun chay wasiman qankuna yakunkichikchu chaycha. Ñuqa kani chay suwa nispa policiaman pay nisarqa. Chay suwaqa cuchillun urmarqa chaymanta chay punkupi huellasnin qhipakurqa makinmanta tukuy imata policía yacharqaña. Policía niraq carcelman apaykunankupaq paykunaqa averiguananku tiyan watuykachanankuraq tiyan. Chay salapi tukuy imapis delito kashan. Paykunakama parlarirqanku chaypi. Ujnin kaqtaq askha kutita carcelman yaykurqanku paykuna sumaqtaña leyta riqsiq kanku. Paypis suwa hina, pero payqa willasarqa runamasiman yachachisarqa imaynatachus ruwanata ima. Chaypi watunakuq kanku imarayku qan kayman yaykumunki nispa. Ah, qanta uyarispaqa qanqa 4 watas tasinu sentenciata qusunqanku nispa paykunapis suwa hina yacharqankuña imaynatachus kananta. Chakay runamasi watupayarqa kay wawqimasita qan imarayku kayman yaykumunki nispa. Ñuqa wasiman yaykuni kichasqa kasarqa ñuqa suwayta munarqani nispa. Chayta uyarispa chay runaqa qan uyari ñuqamanta nispa nirqa. Qanqa primera vez suwasarqanki chayta tal vez libritachu saqisonqanku nispa nirqa. Ah, pero chaypi cuchillo kasan waskha ima wataykusqayki chay mana allinchu kasan. Chay wakichinki chayqa chay ujinayachin. Chiqapunchari wawqi masis? Mana planwan ruwas chayqa, pero chay planificasqaña chayqa ujinataq kasan. Chayta pay wakichirqaña chayqa ujinataq leyta leynin. Qanqa mana ninaykichu tiyan cuchillo apani waskhata apani nispa. Ah, chay wawqi masi ari ari nispa nin. Policiataq chayta watuykachasarqa. Policía tukuy imata watusarqa. Chay cuchillo qanpata chiqapuncharin. Mana mana ñuqaypatachu nispa. Chay warmi tukuy imataña qhawan. Chay wasiman yaykuni chay señor chay warmajta chay cuchilloqa nispa. Ama llakiykuchu chay cuchillopi huellasniyki kasan dedoykiqta nispa. Mana ñuqa imatapis wakichinichu ni sogata ni cuchilluta nispa. Policía uyarispa chay wawqi masita insultarqa imarayku qan llullakusanki wañuytachu munanki nispa. Uktawan chay sala de esperaman uktawan kachaykurqanku wataqmanta watusaq nispa. Chayrayku manchayta pay k'amichikurqa llullakusqanrayku. Chay wawqi masi chay carcelman yaykuspa niraq puñusaspa pay t'ukurisarqa. Hinamanta payqa pastorpaq palabranta yuyarikurqa. Ñuqa carcelman yaykumuni chayqa ñuqa Diospaq makiman tukimata saqisaq nirqani. Dios phisqa watata quwanqa chay kawsanqa, 10 watata Dios saqiwanqa chay 10 watata kaypi kasaq nispa payqa nirqa. Pero sentenciayta huch'iyachinaypaq ñuqaqa munayniyman hina ruwasani nispa pay nirqa. Ñuqa decidini Diospaq makinpi haywayta tukimata, pero watiqmanta munayniyta atiyniyta apaykachaspaqa fracasasaq nispa pay nirqa. Q'ayantin policiaman watiqmanta chimpallarqataq. Policía ñuqa tukuymata nisqaykichis nispa pay nirqa. Ñuqa waskhata cuchilluta aparqani nispa nin. Policía chayta uyarispa t'ukurispa qhawarirqa. Imaynamanta uj ch'isimanta q'ayantinman sunquyki tifrarin nispa nirqa. Pastor niwan Diospaq makinman haywanayta tukimata, pero mana hayway atinichu nispa. Chanta payqa juiciota hap'irqa. Chay wawqi masi Diospaq ñawpaqinpi graciata tarirqa. Chanta wakichirqa waskhata cuchilluta may payqa mana suwachu sinoqa especial suwa pay kashan. Mana payta kachariy atinkuchu. Chay policía watuy kachaspa chay wawqi masi tukuymata kutichirqa chiqatapuni. Chantapis juez chay policiamanta uyarispa pay qillqarqa wawqi masinchispaq. Chay juezqa qanqa mana allintachu ruwanki kanpis, pero qan pesachikunki pantasqaykimanta nirqa. Yachan mana allin ruwasqanta kanpis, pero libreta juez qurqa, libertadta qurqa payman carcelmanta. Inglespi provisión nispa niyta munan. 4 watata sentencia qurqanku kanpis, pero 4 watapi nima saqra imasta ruwananchu tiyan. Chantapis hawaman lluqsiy atin. Boliviapipis kallantaq chay ley. Wawqi masis, kay fe kawsayqa Diospaq makinman haywana tukimata. Chay wawqi masi carcelmanta lluqsispa, chanta rirqa pastorpaqman visitaq. Pastor pachi nispa. Chiqatapuni Diospaq makinpi tukimata saqispa. Dios ñuqata paykachawan, Dios bendicionita quwan nispa. Ñawpaqta ñuqa waj suyusman ayqay munarqani. Kunanqa ñuqa waj suyusman riyta munani evangeliota predicaq nispani. Chayrayku hinata payqa seminarioman yaykuspa chaypi ñuqawan tinkurqa. Wawqi masi kay fe kawsayqa mana qankunachu ruwankichis. Kay fe kawsaytaqa Dios ruwan qankunapaq. Chay hijo pródigo pay apaykachaspa kawsayninta. Pay khuchitachu michimunarqa. Pero payqa khuchis michispa tukorqa. San Lucas 15 t'aqayninpi chaypi iskay wasis lluqsin. Uj wasi chaypi khuchista michinku, ujnin wasitaq tatanpaq wasin. Khuchista michispa pay llarqhaywan kasarqa, chantapis nanayniyuq karqa, chiqapunchari wawqi masis. Tatanpaq wasin imayna karqa, ashkha mikhuy karqa, chantapis kusiypi kaq kanku, kusiy junt'a chay wasi karqa. San Lucas 15 t'aqayninpi iskay wasista qhawachiwanchis. Chay chinkasqa wawa imaynatataq khuchista michisarqa? Payqa sunqunta pay apaykachaspa khuchista michispa tukurqa. Pero tukuy imamanta t'akakuspa payqa tatanpaq wasiman kutirin. Tatanpaq palabran niqta bañaychis nispa. Allin kaq wakata ñak'aychis chantapis hukut'asta churay, anillutapis dedoman churaykuy nispa. Hinata guiaspa bendecispa kay fe kawsayqa mana qankunachu ruwankichis. Kay fe kawsayta Dios ruwan qankunapaq. Imaraykuta Dios mana qankunapaq llank'anchu? Tata imaraykutaq wawanpaq ma llank'ay atinchu? Chay chinkasqa wawaqa pay kawsayninta sapan mask'asan. Pay kallparikuspa qankunapis kikillantataq apaykachayta munankichis kawsayniykita. Imaraykutaq Dios qankunata mana apaykachay atinchu? Qankuna mana imatapis ruwanaykichischu tiyan. Chay chinkasqa wawasqa imata ruwarqa? Ma payqa imatapis ruwarqachu, tatanpaq wasiman kutirispa payqa sayasqata kutirirqa. Tatanpaq palabranlla, siervo imata qankuna ruwasankichis napi? Wañuchichis allin kaq torota nispa, bañaychis, chantapis mosoq p'achata churaykuychis, mosoq hukut'ata, anilluta ima churaykuychis nispa nirqa. Imatataq ruwarqa chay chinkasqa wawanqa? Amén. Tatanpaq nisqanqa, tatanpaq nisqan tukuy imata ruwarqa. Qankuna kawsaynikichistapis Diospaq Jesucristo makiman haywaychis. Kawsaynita Diosman haywan chay manachu atikuman kawsayni apay? Jesusqa tatanchis. Imaynatataq wawanta mana allintachu apaykachanman? Qankunaman mana gustasunkichisman kanpis. Pero Jesús qankunaq ñan allin ñanninta pusasunqachej. Qankuna nimatapis ruwanaykichischu tiyan. Qankuna Diosman kawsaynikichista haywaspa Dios apaykachanqa kawsaynikichista bendecisqa kanqa kanpis. Salvacionpis kikillantataq. Qankuna yachankichischu imaraykutaq chay chhika runas mana salvación hap'iy atinkuchu? Paykuna mana Jesusman haywankuchu kawsayninkuta. Jesús mana atinchu ruwayta nispa. Jesús qan ruway. Jesús salvawanki chayqa ñuqa hanaq pachaman yaykuy atini. Mana salvacionniyki quwanki chayqa ñuqa infierno ukhuman chay yaykusaq nispa. Jesús qan llank'ariyari nispa. Imarayku chay chhika runas mana salvación taripay atinkuchu? Ñuqa llank'asaq kaypaq haqaypaq nispa. Justificasqa kasaq k'acha runa kasaq nispa wakichinku. Chayrayku Jesús ma llank'ay atinchu qankunapi. Ñuqanchis ch'isi Señor Jesucristo llawarinmanta huchasninchista pampachan, chayta ch'isi parlarinchis. Qankuna uyarinkichis askha kutita kanpis kuna uqtawan chayta nillasqaykichikta. Génesis librota, Éxodota ñawirispa, Levítico ñawirispa. Génesis, Éxodo, Levítico librota ñawirispa. Levítico libropi imaynamantata huchasninchista pampachanman. Chanta Hebreos librota ñawirispa. Hebreos libropi imayna qillqasqa kasan. Levítico libropi ruwasqan llanthu hinalla kasan. Levítico libroqa llanthu Jesucristota kasan. Ñuqa kaypi sayasqa kasani kay qhipaypitaq llanthuy qhawakun chiqapuni chari. Iskaymanta chay llanthuychu ñuqachu mayqanta chiqa kasan ñuqa chari. Hebreos nin tukuy ima chay Levíticopi tukuy ima qillqasqa kashayqa llanthulla nispa. Chay llanthuqa Jesusta qhawachiwanchis. Imamanta kaypi parasawanchis? Levítico tawa t'aqayninpi uj runa huchallikun. Sichus mayqin runallapis mana yuyasqamanta huchallikuman, Diospaq huknin kamachisqanta p'akispa chayqa huchasqa kanqa. Chay runaqa huchanniqta ma wañuyatinchu. Chayrayku uj cabrata apanan tiyan. Chayta sacerdoteman apaspa chay sacerdoteqa chay huchasapaq makinta churaykun ofrendaq uman pataman. Qankuna chayta uyarispa qhawariy atinkichischu? Chay historiasmanta imagenesta wakichiyman karqa chayqa entiendewaqsinu allinta. Hinata huchayqa chay huchay sunquymanta entiendechikunichu chayta? Uj huchallikun chayqa uj ofrendata apanan tiyan, uj cabrata apanan tiyan. Kay misionero nisuman oveja kasqanta, chay ovejata apaspa. Chay sacerdoteqa makinta uman pataman churaykun. Makinta churantawantaq ofrenda pataman. Imaraykutaq makin churaykun oveja pataman, chay huchaqa hinamanta yaykun cabraman. Ñuqa huchata ruwani chayrayku hucha sunqunpi tiyan. Uj ovejata apaspa makinta churaykun uman pataman chayqa imataq kashan chanta wawqimasis? Huchayqa yaykun ovejaman. Chiqapuni chari? Imata ruwanan tiyan chanta? Chay ovejata ñak'anan tiyan. Hinamanta llawarninta hap'ispa chay llawarta imata ruwan? Chayta qhawarichisumanchu imagenta altarpaq chay imagen kapusunkichu chayta qhawarichiwaqchis. Wawqi masis tiyan uj altar holocaustomanta. Chay tawa esquinasninpi tawa astas tiyan. Chay tawa astasninpi llawarta chay oveja llawarninta hawinan tiyan. Chayta entiendenaykichispaq qhawarisunchis waq librota. Jeremías librota qhawarisunchis 17 uj t'aqayninpi. Jeremías 17 uj chislayninta ñawirisaj. Judá uj puntachasqa fierrowan huchaykiqa qhelqasqa kashan, chanta diamantewan puntachasqa fierrowan qhelqasqa kashan sonqoykipi chay altaresniq wajrasninpiwan. Kaypi nisawanchis huchasninchismanta. Imayna qhelqasqa kashan? Judá uj puntachasqa fierrowan huchaykiqa qhelqasqa kashan nin. Kay huchanchista maypitaq qhelqan? Ujnej kaq sonqonchis, ujnin kaqtaq sonqopi. Chay astapi, ¿entiendechikunichu chayta wawqimasis? Fierro puntawan, chaymanta diamantewan ima nin kaypi. Tawa astaspi hawasqa qhelqasqa kasan tukuy huchasninchis. Qankuna yuyakunkichishus kanpis? Ch'isi ñuqayku compartiyku llawarqa kawsayninchis nispa. Kawsayqa kasan llawar ukhupi, chay llawarqa tukuy huchasninchista pichan. Hebreos libropi imatataq nin? Mana llawarta akaspa mana huchaqa pampachasqachu nispa. Chayta entiendechikunichu? Chayrayku chay astasman llawarta hawinan tiyan. Runa kayta qhawaspa, allinchu qhawakun llawar? Maypitaq qhelqasqa kasan huchanchis chayman llawarta churallantaq. Llawarqa chaypi t'akasqaña kasan. Huchasninchispi chaywan pichasqa kasan. Hinata entiendeyatsuman. ¿Entiendechikunichu kunan? Ari wawqimasis. Ñuqanchis t'ukurinanchis tiyan khuska. Wawqimasis chay astaspi huchasninchis qhelqasqa kasan chiqapuni chari? Ari Jesucristo fierro puntawan kashan diamantewan iman chiqapunichu kasan kayqa? Wawqimasis kayta sumaq qankuna t'ukurinaykichis tiyan. Chay broncemanta astasqa diamante puntawan tukimata qhelqasqa chay chiqapunichu kasan? Chaymanta llawarta chayman hawin. Chayrayku waturisqaykichis kunan. Chay astasman llawarta hawispa, chay astas ukhupi chaypi kanqachu huchasninchis manañachu? Ñuqa watusqaykichis chay makiykichista uqhariychis. Pikunachus huchanchista qhawaq makiykichis uqhariychis. Manachu kan hukllapis? Chay astaman llawarninta hawin chayqa manaña huchasninchis qhawakunchu makiykichis uqhariychis kunan. Kunan apaqaychis makiykichista. Ñuqaqa qankuna pantankichis chaymancha kusisqa kasani. Watiqmanta watusqaykichis. Qankuna llawarta qhawarispa pintura pukata qhawarispa mayqinta astawan kallpayuq kasan? Chay iskaymanta astawan mayqinta astawan kallpawan qhawarikun? Qankuna qhawariychis pintura, puka pinturata y llawarwan mayqinta astawan kallpayuq kasan? Manachu yachankichis? Chay pintura astawan kallpawan chay colorqa qhawarikun. Kay perqata yuraqwan pintaykun chay sumaqtachu qhawakun manachu. Wakin kuti cuadernoykichispi yawar urman chayta t'aqakun chayta qhawankichischu? Chay hoja hawanpi qhawakunchu manachu letraqa qhawakun wawqi mas. Mana yachanchischu alto patapi alteños tiyanku llawarninku paykunatachu astawan kallparikun kallpa qhawakun. Mana altopi kaqkunapaq waqi masmanchu parlashanchis, sinoqa alto runaspaq parlashanchis. Kaypin suman kay perqata pintaspa mana qhawakunchu ukhunpi imachus kasqanta chiqapunichari. Pero llawarwan chayta hawispa chay ukhupi qhawakun chay ukhunpi yuraq kasqanta chiqapunichari. Entiendechikunichu chayta? Qankunaq llawarniykichis manchay sankhu chayrayku uhinataq pinturamanqa chiqapunchari. Qankuna ukhupi kanchu ukllapis llawarniykichista urqhuku qhawachinaykichispaq. Qankuna ñuqapi creenkichis chaymanta qhipaman kayta qhawariychis. Chay llawar ukhupi yaku hina tiyan. Wakin kuti ñuqapis llawarniymanta llawarta sinqaymanta chuqaspa cuadernuyman urmachirqani llawarta. Chay uqaq qhipanpi letra qhawakun. Sumaqta chayta t'ukuriychis. Chay astaqa chaypi qillqasqa kasan. Chaypi llawarta churaykuspa qhawakunchu manachu chay qillqasqaqa? Qhawakun chay letraqa qhawakun. Chayta sumaq t'ukuriychis qankuna. Chantapis qhawariychis kaymanta qhipaman kikin ruwaspa. Chayta qillqaspa chay letra yaykun. Chiqapunichari? Chaymanta uqta pintaspa chay letraqa chay ukhupi kasan. Mana uq kutillachu chay kashan. Pero chay llawarpata llawarnin tiyan. Chay llawarpi yaku tiyan. Kayman llawarta churasunman chayqa chay qhipapi letra qhawakun. Chayta entiendechikunichu? Entiendechikunichu? Alteñospata llawarin sankhu mana yachankichischu. Ñuqapis kuna mas samay atinichu allinta. Chiqatapuni mana atikunchu samay kay patapi. Ari wawqi masis creeychis ñuqapi llawarwan chayta pintaykuspa chay qhipapi letra qhawakun. Entiendechikunichu chayta? Hinapis wawqi masis chay llawarta t'aqaspa chaypi huchasninchis phuchasqaña kasan chiqapunchari. Llawarta chayman churaspa tukuy huchasninchis pagasqaña kashan chiqapunichari. Llawarta chayman churaykuspa chaypi huchasninchis qhawakun. Chaytapis kay hina kay huchaqa pichasqaña kasan. Manachu? Pichasqañachu manachu? Chay astaspi kaypi qillqasqa kasan tukuy huchasninchis nin. Chaypi llawarta churaspa chay llawar ukhupi llawar qhipapi qhawakun letraqa. Chay letra qhawakun chayraykuchu mana huchasninchis pichasqaña? Mana hinachu kasan. Chay hucha qhawakun kanpis. Makinta llawarta churaykun chayqa chay llawar tukuy chayta pichan. Amén. Imanita ñuqa qankunaman niyta munani? Chay hasta pipis letra qhawakun chantapis llawar qhawakullantaq. Chay llawarpata puka colorninqa. Pero wakinkuna qhawarispa huchayuq kayku nispa qhawasanku. Chayman llawarta churaykun chay manaña hucha kananchu karqa. Chay hucha p'ampasqaña kasqa sunquykichispis kikillantataq. Jesucristo cruzpi wañun chaypi chanta llawarinta payqa t'akan. Chayrayku Jesucristo wañuspa llawarinta sunqunman churarqa. Jeremías 17 t'aqayninpi Judá uj puntachasqa fierrowan huchaykiqa qillqasqa kashan chanta diamantewan puntachasqa fierrowan. Jesús chayrayku sunqunchispi churan. Imaynamanta kayta yachasunman? Bibliapi niwanchis Jesucristo cruzpi wañusqanta chiqapunchari hinapis wawqimasis Jesucristo llawarninta sunqunchispi churan, pero huchanchis qhawakunchu manañachu? Qhawakun, huchanchisqa qhawakun chiqapunchari? Chiqapunichari? Nichu qhawakun? Qankuna nichu yuyakunkichis imatachus ruwasqaykichista? Yuyarichis allinta. Sunqunku ukhupi kan huchaqa chanta llawarpis kallantaq. Ñuqa qankunaman kayta yachachisaykichis. Iskay ima qhawakun. Qanqa sut'itapuni yachanki Jesucristo llawarinta t'akasqanta chiqapunichari? Chantapis qankuna riqsillankichistaq kay huchas ruwasqanta. Iskay qhawakusqanmanta chay iskaymanta imata qhawanaykichis tiyan? Chiqapuni. Jesuspa llawarinta qhawanaykichis tiyan. Chay hasta pi letra qillqasqa kashan chantapis llawarta chayman churasqa. Chay letrata qhawarispa chay ukhupi kashan chaypi qhawakun kanpis huchapis qhawakullantaq, pero mana huchata qankuna qhawanaykichischu tiyan. Qankunaqa chay llawar churasqa kashan chayta qhawanaykichis tiyan. Amén. Chay kashan salvacionqa. Wakinkuna yachankuña kanpis. Jesús llawarinta t'akan ñuqanchispaq. Chay llawar t'akasqa kashan huchasniyrayku, pero kay runaqa sunqunpi qhawarispa imata qhawasarqa? Mana llawarta qhawarispa, manchayqa pay huchanta qhawarispa. Chayrayku mana atinchu feynin kay. Qankunaqa mana hinatachu ruwanaykichis tiyan. Qankunaqa sut'itapuni hucha ruwarqankichis. Sut'itapuni chaypi nin Jesucristo llawartapis t'akasqanta chaypi tiyaqkunapaq. Qankuna imata qhawanaykichis tiyan kunan? Amén. Mana qankuna huchasniykichiktachu qhawanaykichis. Mana chayqa Jesuspa llawarinta qhawaychis nispa. Amén. Kunan ch'isi Números librota ñawirinchis 21 chislayninpi. Dios predicasawanchis ñuqanchisman. Ari wawqimas Israel llaqtaqa Egiptomanta lluqsimurqanku chiqapunichari? Chay ch'in pampata pasaspa chay Israel llaqtakunaqa mana allinchu kasarqanku ñanpi. Israel llaqtaqa parlasarqa Moisespa contranpi. Mana allin kanchu ñanpis mana allinchu chay manapis manaña mikhuna hinachu nispa paykuna kasarqanku. Chayrayku Dios chayta uyarispa imata ruwarqa? Katarista larwarisajta apacherqa. Chay kataris khanin chayqa chayrayku chay veneno niqta ashkha runas wañuyta qallarirqanku. Israel llaqta Diospa kontranta ñuqayku parlayku chayrayku payqa kataris apachimuwayku nispa nirqanku. Chayrayku paykuna Moisespaqman rirqanku. Moisés ñuqayku huchallikuyku nispa. Ñuqaykuqa huchata ruwayku Diospaq ñawpaqinpi chayta pampachay nispa. Chayrayku Moisés Diosman orarqa. Dios kay Israel llaqta pesachikusqa ruwasqanmanta nispa. Pero chay katari niqta ashkha runas wañusanku. Dios amihinachu kay graciaykita quway ari chay chay katarista chinkarichiy nispa mañasarqa José Moisesqa. Hinapi israelitasqa maypichus Moisés kasharqa chayman rispa nirqanku ñuqayku huchallikuyku ajinata parlaspa Tata Diospaq kontranta qampaq kontraykitawan Tata Diosmanta mañaripuwayku ari kay katarista ñuqaykumanta ithirichinanpaq nispa. Moisés orarqa chay kataris chinkachinanpaq Dios chiqapunchari. Pusaqninpi imatataq Dios nirqa? Tata Diostaq nirqa kay katarisman rikch'akuqta broncemanta katarita ruway. Chaytataq warkhuykuy wiphala k'aspi puntaman pipis katariwan khanichikuspaqa chay warkhusqa katarita qhawachun hinamanta sanoyanqa nispa. Dios katarista chinkacharqachu? Mana. Mana chayqa uj astapi ruwarqa chayta hasta puntaman churana karqa. Pipis khanichikuq katariwan chayta qhawanan tiyan kawsananpaq nispa Dios nirqa. Chiqapunichari? Hisq'on chislayninta qhawarillasuntaq. Chanta Moisesqa broncemanta katarita ruwaspa wiphala k'aspi puntaman warkhurqa. Pipis chay katarita qhawarispa khanichikusqanmanta sanoyapurqanku. Kay palabra ñuqanchista yachachisawanchis. Moisesqa bronceman katari ruwaspa wiphala k'aspi puntaman warkhurqa nin kaypi. Bibliapi nin bronce imanita munan? Kan ninin. Chanta Moisesqa broncemanta katarita ruwaspa wiphala k'aspi puntaman warkhurqa nin kaypi. Bronce imanita munan Bibliapi? Qankuna ukhupi pitaq riqsin chayta pitaq yachan? Chiqapuni. Bronce nita munan juicio. Bronce nita munan juicio. Chayrayku chay katariqa chay katariqa huchamanta parlasawanchis. Chay hucha ñuqanchisman yaykun chay wañuchiwanchis chaymanta infiernoman rinchis. Chiqapunichari? Chayrayku chay bronce katari imataq kashan? Imataq kasan? Broncemanta katari ruwasqa wawqi masis. Chay huchaqa juiciotaña hap'in. ¿Entiendechikunichu? Wawqi masis pecadoqa juiciota hap'in chay manaña ñuqa huchata ruwani, ñuqa huchayuq kani. Chay kamachina niqtaqa chay juiciota hap'ispa chay huchaqa mana imatapis ruway atinñachu ñuqawan chiqapunchari. Kaypi tiyan huk pastor. Payqa suwakun nisuman imata. Mana kayqa sut'ichu kasan nishallanchis pay suwa nispa qhawasuma. Chayta nishallanchis. Payqa juiciota hap'in. Juicio 15 watata nispa. Chayrayku payqa 15 watata carcelpi kanqa o chaypi tiyan. Chayrayku kay hucha suwasqanqa manaña valorniyuqchu chiqapunchari. Chay bronce katari imata kasan apa chay katariqa juiciotaña hap'in. Imaraykutaq waqi masi chay katari broncemanta sayarichirqa? Chayta Jesucristomanta parlamus. San Juan libropi 15 t'aqayninpi chaypi Jesús nin kunan qhawarisunchis San Juan 15 t'aqayninpi 14 chiqllayninta imaynatachus ch'in pampapi Moisesqa katarita warkhuspa uqharirqa ajinallatataq runaq churintapis uqharinqanku. Kayqa Jesuspaq palabran kasan. Imaynataq Moisés ch'in pampapi katarita sayarichirqa? Chayta parlasawanchis Números libropi 21pi. Chayqapuni chari? Hinallatataq sayarichisqa kanan karqa Jesusqa. Jesusqa katarichu? Jesusqa huchayuqchu karqa? Mana. Imaraykutaq Jesús katari hina sayarichisqa karqa? Jesusqa mana huchayuqchu karqa? Kunan Jesús imawan kasan? Huchawan kasan. Chayqapuni chari? Charayku hucha kaynaqpi chukusqa kasan chaytapis Jesús q'apirikurqa. Cruz imaniyta munan? Cruzqa niyta munan juicio. Juicio niyta munan. Moisés imaynatachu chay bronce katarita sayarichirqa kikillantata Jesucristota warkhurqanku. Runa Jesusta warkhusqa qhawaspa imaynata parlanku? Huchasni chay cruzpiña ch'aqatasqa nispa. Ñuqa chay juiciota hap'inay karqa pero ñuqa niqta Jesús chay juiciota hap'in hinata qhawananku tiyan. Pero wawqi mas Moisespa tiemponpi imaraykutaq katarita sayarichirqanku? Imaraykutaq kunankama hucha kallanpuni? Uqtawan katari khanillantaq imaynata ruwananku tiyan? Chay broncemanta katarita qhawarinanku tiyan. Chay katari bronce imaniyta munan? Chay katari bronceqa juiciotaña hap'in. Wawqi mas uqtawan huchallikuwaqchis chayqa Diosqa mana katarita wañuchirqachu. Chay katari chaqatapuni runata khanisan uqtawan parlaspa Jesucristo cruzpi wañunkanpis. Pero manchaytapuni uqtawan huchallikunchis chayqapuni chari? Qankuna huchapi urmankichis chayqa qankuna salvacionta hap'inkichisña taripankichisña kanpis watiqmanta huchapi urmaspa imata ruwanaykichis tiyan chayta yachachisawanchis kaypi. Qankuna llawchus kankichis mana kallpawan chantapis qankuna mana tentacionta atipayatinkichikchu uqtawan urmallankichisqa imata ruwanaykichis tiyan? Cruzta qhawanaykichis tiyan. Amén. Imataq cruz? Chaypi juicio kasan. Cruzqa juicio ni ñuqa huchallikuni. Chay huchaypis juiciotaña hap'in. Ajinakachu? Wakinkuna huchallikunku chanta pesachikuspa chaymanta paykuna huchankumanta perdón mañasanku huchankurayku. Mana huchaqa pesachikusqankuraykuchu llimphuchakun. Huchaqa Jesucristo llawarnillanpi chayta atin. Amén. Jesuspa llawarninmanta hawapi ni imapis huchatapi pampachayta atinchu. Amén. Charayku Dios kay Números 21pi yachachisawanchis ñuqanchista. Charayku mana katarista Diosqa wañuchirqachu. Qankuna chawpipi chay katarista saqesaq nirqa. Chay katari khanisonqachis chayqa qankuna qhawanaykichis chay katari bronceta nispa. Chay broncemanta katarita. Hucha qankunata watamanta khanisunkichis chayqa. Mask'anaykichis chay hucha juicio hapisqantaña. Amén. Qankuna wataqmanta huchallikunkichis. Haqay tiempopi imata qhawanaykichis tiyan? Jesucristo cruzninta qhawanaykichis tiyan. Jesusqa juiciotaña hap'in. Jesucristo cruzpi juiciota hap'in huchasniyrayku chay juiciota qhawarispa. Hinamanta chay condenación huchasnichismanta hina lluqsiyatin. Amén. Chay ratupi katari broncemanta sayarirqa Moisespa tiemponpi. Si uj wañun chayri, imaraykutaq chay runa wañurqa? Imaraykutaq kay runa wañurqa wawqimasis? Imaraykutaq chay broncemanta katarita ma qhawarqachu? Chiqapuni chayri? Mana chay broncemanta katarita qhawaspa imata pay qhawarqa? Payqa chay katari khanarqa chayta qhawarqa. Qankuna maqanakunki chay, chay katarita khanisunki chayta atipanapaq ima ruwanaykichis tiyan? Khaniykusunkichisña katari qankuna hampikuy munanki chayqa wañunkichis. Qankuna mana hucha ruway munankichischu, hinamanta huchasniykichista llimphuchay munankichis. Chayqa mana Bibliapichu kasan, mana hinachu ruwana kasan. Katari khaniwan chayqa imata ruwanaykichis tiyan wawqimasis? Chay broncemanta katarita qhawanaykichis tiyan. Wataqmanta urmawaqchis. Ñuqa pastor kani, ñuqapis wakinkuna llullakuni. Bibliapi nin mana chiqnikunaykichis tiyan nispa. Ñuqa pastor kani kanpis ñuqapis chiqnikunichu manachu? Ñuqapis chiqni yachani. Qankuna qhawariwaychis ñuqa llullakunichu manachu? Ñuqa mana llullakuyta munanichu kanpis, pero wakin kuti llullani. Wakin kuti llullakuni wawqimasis. Huchapi urmani chayqa ñuqaqa mana hampikunaychu tiyan, mana thaniyanaychu tiyan sapaymantaqa. Khanikuan khanikuankuna imata ruwasaq nispa mana qhapata qhawariyatinchikchu. Huchapi urman chayqa qhawarinan tiyan Jesusta. Mana Jesus hinallamantachu. Jesucristo crucificasqa kashan cruzpi chayta qhawananchik. Imaraykutaq Jesucristo ch'aqatasqa cruzpi karqa? Huchasniyrayku payqa ch'aqatasqa cruzpi karqa. Kunan chay huchapis, chay huchasnimatapis Jesucristo crucificasqa kasan. Amén. Chay ratopi qankuna chay huchamanta lluqsiyatinkichis, chay huchaqa pampachasqa kasan chay ratomanta pacha. Kunan ñuqanchis San Juan 15 t'aqayninpi 14 chisllaninta ñawirinchis. Ñuqaq chiqapunchari. Imaynatachus ch'in pampapi Moisesqa katarita warkhuspa uqharirqa, ahinallatataq runaq churintapis uqharirqanku. Payqa uqharisqa karqa kawsayta qunawanchispaq ñuqanchisman. 15 chillaynipi nillantaq. Tukuy creeqkuna ama wañunankupaq, mana chayqa wiñay kawsayniyuq kanankupaq. Kaypi tukuy creeqkuna ama wañunankupaq. Moisés imatachus ch'in pampapi katarita sayarichirqa, kikillantataq Jesustapis sayarichirqanku. Pikunachus tukuy creeqkuna Jesusta qhawariqkuna, paykuna wiñaypaq kawsayta hap'inqanku. Amén. Entiendechikunichu kayta? Qankuna qhawarikunkichis, faltasunkichis, mana qankuna qhawarikunaykichis, qankuna urmankichis chaypis. Qankuna ama hampikuyta munaychikchu, urmankichik chaypis sapaykichis masayriyatinkichis, mana chayqa Señor Jesucristo cruzninta qhawanaykichis tiyan. Faltawan kanpis, llawchukan kanpis mana kallpayuq. Huchasninchirayku Jesucristo llawarinta t'akan. Chay ratupi chay condenacionmanta qhichusqa kankichis. Kay kamakunan compartisunchis, orasunchis. Tata Dios, gracias taqoyki. Kinsa p'unchayta compartiyku pachi pachi. Ari kay palabrata kunan compartiyku sunquykupi llank'arinanpaq. Haywaspa Señorman tukimata. Chantapis apaykachawayku Señor Jesucristo cruzninta qhawanaykupaq. Chantapis kay evangeliota qhawarinaykupaq tukuy runas riqsinankupaq kay Bolivia suyupi. Suyani Dios llank'ananta hatunmanta ñuqaykunejta. Gracias taqoyku Señorman. Orayku Señor Jesucristo sutinpi. Amén. Pachi pachi, gracias taqoni tukuyman. Estamos muy contentos y agradecidos con Dios por habernos permitido estar en este lugar. Y también queremos agradecer al pastor Marcelo Espejo, quien es el pastor principal de la Iglesia Generación de Fuego. Y la Iglesia Generación de Fuego ya desde hace un tiempo atrás ha abierto las puertas para que se anuncie el Evangelio, ha abierto las puertas a la misión Buenas Nuevas para trabajar de manera unida, conjunta y anunciando este precioso Evangelio que es a través de Jesucristo el perdón de los pecados. Y por lo cual estamos muy contentos, muy agradecidos a la Iglesia Generación de Fuego, al pastor Marcelo, su esposa, pastora Alicia Canales, y también a los líderes que le acompañan. Por favor, vamos a brindar un fuerte aplauso para el pastor Marcelo y la Iglesia Generación de Fuego. Ahora también la Iglesia Generación de Fuego, a cargo del pastor Marcelo, ha preparado un reconocimiento que quiere otorgar al pastor John Kun Park. Por favor, quisiera invitarles, primeramente, pastor Marcelo, que pueda pasar acá. Buenas noches. ¿Contentos, alegres? Por supuesto que sí, porque 3 noches hemos recibido una enseñanza bíblica muy clarita, hermanos. Estamos tan bendecidos. Yo en particular estoy muy bendecido. ¿Cuánto más ustedes, sí? Amén, hermanos. Bien, hermanos, ahora ha llegado la hora realmente.